Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Sabina Sansa iha programa Bainaka Espesiál. Ba edisaun ohin nian ita sei ko'alia liu kona-ba asuntu prosesu harii sentru formasaun. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Minim Televizaun Timor Post Bebora Dili, ita-nia joven ida ne'ebé maka kriativu ho ninia kapasidade rasik iha ona sentru formasaun, iha ona estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili. Ami-nia bondia i benvindu. Bondia, obrigadu barak. Di'ak ka lae, maun Fulgêncio? Di'ak, obrigadu barak, agradese tanba di'ak tebetebes. Di'ak. Di'ak, molok ita atu tama ba perguntas primeiru ne'e nian, belun, ha'u bele bolu belun de'it? Bele. Belun bele esplika belun ninia naran kompletu, husi munisípiu ne'ebé, i eskola kontinua estudu karik estudu iha ne'ebé, no hela iha Dili karik, hela iha ne'ebé karik. Halo favór. Di'ak, obrigadu. Em primeira vez, ha'u haluha ha'u-nia respeitu, konferénsia ba Timor Post, ne'ebé mak konvida ona ha'u sai hanesan bainaka espesiál iha dadeer kmanek ida-ne'e. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Fulgêncio Maia, ha'u mai husi munisípiu Bobonaro. Uluk, ha'u hahú ha'u-nia eskola husi filiál mai to'o ensinu sekundáriu. Ha'u remata ha'u-nia eskola sekundáriu ou SMA iha Eskola Nino Konis Santana Gleno Ermera. Tanba ne'e depois remata ida-ne'e, mai fali iha Dili. Ha'u la iha kontinuasaun atu ba eskola iha universidade. Ha'u tuir de'it kursu non formál sira até ohin loron. No ohin loron, ha'u hela iha Dili ne'e, ha'u hela iha Kampung Alor, Dili. Sin. Di'ak, belun bele esplika uitoan prosesu harii sentru formasaun ba iha povu. Di'ak, ita atu ko'alia kona-ba prosesu ne'ebé ke harii sentru formasaun husi inísiu mai to'o agora ne'e, iha buat haat, ne'e maka to'o agora ohin loron, ha'u harii sentru formasaun ida-ne'e, ne'e maka buat haat ne'e maka ezisténsia, vizaun, dezenvolvimentu no kooperasaun. Ezisténsia ne'e signifika katak ita atu konta prosesu husi inísiu, ou sé mak haruka ita atu harii sentru ida-ne'e, ou tanba saida maka ohin loron sentru ne'e hamriik. Entaun, husi inísiu mai ne'e, ita-boot sira hatene katak ha'u mai iha fatin ida-ne'e ha'u mai dala rua ona, ha'u mai dala rua ona, ho tan ida-ne'e ha'u mai dala rua ona, momentu ha'u mai ne'e ha'u lori ho ha'u-nia atividade joven inovativu, AICARI kakutak skill ninian. Sin. Entaun liuhusi skill, ya, skill Korea nian ninian ne'e, komesa loke ona ha'u-nia hanoin katak ha'u mós iha forsa ona, bele halibur ema barak. Entaun ha'u iha hanoin ida para atu loke sentru formasaun ida iha Timor-Leste hodi fó formasaun ba juventude hira ne'ebé ke abandonadu hela. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u koko atu harii ona, maibé ha'u seidauk bele, entaun ha'u sei hala'o lai ha'u-nia servisu ida hanesan juventude inovativu, entaun mai ha'u iha hanoin ona katak ha'u bele ona, to'o, ha'u bele ona, mai to'o iha dia 14 de julho, foin iha fulan ida-ne'e nia laran, fulan kotuk, ohin tanggal 1, iha fulan kotuk, iha dia 14 de julho, entaun ha'u komesa funda. Maske ha'u ho idade ida ne'ebé ke ki'ikoan, 23 foin ba 24, maibé ha'u koko atu funda. Sai ema ne'ebé fundadór. Iha momentu ne'ebá ne'e ha'u hanoin ne'e ha'u labele, tanba ha'u idade ida ki'ikoan, no la fasil ita atu funda sentru fundasaun ida, sentru formasaun ida. Entaun ha'u koko funda. Ha'u koko halo, no sentru nia naran ne'e ha'u fó Fulgêncio Halibur Joven Timor-Leste Center, katak ho nia sigla FHJTL, FHJTL Center. Ho nia logo ne'e ne'e, ha'u na'in rasik mak halo, buat hotu ha'u mak halo, ho ha'u-nia obra rasik. Nia logo ne'e ne'e ha'u halo ho kadeli ho AICARI kakutak iha laran. Depois ho nia kór oin rua, nia kór oin rua ne'e maka kór mean no matak nurak. Tanba saida mak ha'u tenke tau duni kór oin rua ne'e, matak ho nurak ne'e. Entaun, matak ho nurak katak, mai ha'u ne'e sira rua ne'e valór boot tebes, orsida ita sei esplika. Depois ho kadeli ho AICARI kakutak ha'u tau iha laran ne'e. Signifika katak ha'u susesu ho kadeli ho AICARI kakutak. Ita bele dehan katak ha'u fa'an ai hodi loke sentru formasaun. Ita bele dehan katak ha'u fa'an ai hodi loke sentru formasaun. Uza ha'u-nia osan rasik, loke sentru formasaun, hodi fó servisu ba ema timoroan sira. Sin, sin. Di'ak, iha sentru formasaun ne'e karik iha, loke iha língua saida-saida? Ami hatene katak iha língua Korea no inglés, karik iha seluk tan? Di'ak, iha sentru formasaun FHZL ne'e, eziste programa ne'e barak loos, hanesan maski nia foin mak hamriik, maibé nia programa ne'ebé ami planu atu be, ita tama ona ba planu, sei tama ona ba planu, planu ba oin ne'e sei loke harii tan buat barak, maibé daudaun ne'e ami preenxe uluk lian Korea, prinsipál ne'e lian Korea, tanba ha'u-nia ida, ha'u-nia departamentu ida prinsipál ne'e mak lian Korea, ne'ebé lian Korea no língua inglés, depois ho tan skill. Skill ne'e signifika katak atu akumula joven inovativu sira. Inovativu ne'e katak saida, inovativu ne'e katak ema ne'ebé bele prodús buat ruma, sujeitu ida ou sai fali objetu ida. Entaun atu prodús buat ruma, sai fali buat ida para ema bele uza, ida-ne'e mak ita bolu inovativu. Ne'e ita bolu dehan inovativu. Tanba ne'e, iha laran ne'e, planu ba oin ne'e, sei iha tan buat barak, ne'e orsida mak ita sei ko'alia kona-ba nia planu. Daudaun ne'e só língua ne'ebé pertense iha laran ne'e mak língua Korea no língua inglés no skill. Sin, no sira ne'ebé aplikante hirak ne'ebé ke kompete iha vaga Austrália maibé sira hetan valór poor no very poor no sufisiente. Sira hirak ne'e daudaun ne'e aprende iha ha'u-nia fatin. Ya, sira ne'e ha'u tau fatin ida ketak ba sira para sira bele aprende ho seguru. Sin. Di'ak, ita harii sentru formasaun ne'e iha língua rua. Ita mesak de'it harii ida-ne'e ka iha suporta ruma ka apoiu ruma? Balu husi kolega ka iha NGO ruma, kala balu mós husi ita-nia família, karik oan ne'e atu iha susesu ne'ebé di'ak presiza husi família mós fó suporta ida-ne'e. Prosesu atu suporta ema ne'ebé atu suporta ka tuir ha'u ne'e, ita hatene katak ema ne'ebé suporta ita másimu husi ita ki'ik to'o ita boot ne'e mak ita-nia inan-aman. Ne'e ita-nia inan-aman ne'e sempre suporta ita sempre zero. Ne'e ita-nia inan-aman sempre suporta ita tuir kedas ita-nia kolega, família sira. Maibé suporta liuhusi osan ka? La iha. Suporta, ko'alia kona-ba suporta, sira-nia suporta mai ha'u la liuhusi osan. Nein osan ida atu suporta ha'u ne'e la iha. Nein husi família, kolega, instituisaun ka NGO ruma ne'e la iha. Ou ministériu ruma ne'e la iha. Maibé suporta liuhusi sira-nia motivasaun. Oh, motivasaun. Sira-nia motivasaun para hafanu ha'u. Ha'u agradese tebes ba instituisaun, família, kolega sira ne'ebé liuliu ba pai mãe sira-nia liafuan hirak ne'ebé hafanu ha'u, maske sira-nia kontribuisaun ida ne'ebé ke la'ós osan, maibé liafuan de'it. Ha'u konsidera katak ida-ne'e ne'e brilante tebes. Entaun, ha'u ida-ne'e ha'u konsidera katak ida-ne'e sempre hafanu ha'u. Ha'u tenke bele. Wainhira ha'u tuur hakmatek, wainhira ha'u sente dehan ha'u labele ona, entaun ha'u-nia liafuan sira-ne'e, ha'u tenke Fulgêncio, tenke bele, ha'u tenke bele. Entaun, ho motivasaun hirak ne'e, ohin loron ha'u forsa hamriik metin, hodi harii sentru formasaun, hodi fó servisu ba ema timoroan, hodi hanorin ba ema timoroan iha Timor-Leste. Di'ak. Sentru formasaun ne'e harii ona, loke ona mós iha língua, iha laran, presiza mós formadór ruma, karik oinsá ho formadór sira? Di'ak, ita ko'alia kona-ba rekursu umanu. Rekursu umanu husi sentru refere. Oke. Antes ha'u atu loke sentru formasaun ne'e, ha'u hanoin tiha ona. Se ita atu funda fundasaun ida, problema mai ita mak rekursu umanu. Ne'e problema. Maibé ida rekursu umanu ha'u la tau prioridade iha ha'u-nia an, mai iha ha'u-nia hanoin. Tanba ha'u hatene katak wainhira ha'u instala ona sentru formasaun ida, ha'u espera katak rekursu umanu barak mak sei buka ha'u. Sira mak sei buka ha'u. Tanba ita, daudaun ita hatene katak graduadu, graduada barak ne'e mak abandona iha uma. Sira ne'e presiza tebes servisu. Tanba ne'e ha'u hanesan ha'u uluk ha'u buka servisu la hetan. Entaun ha'u buka tun sa'e, buka tun sa'e la hetan. Ha'u buka de'it security mós ha'u buka la hetan ida. Entaun ha'u koko kria fali servisu hodi fó servisu fali ba ema. Se ha'u buka servisu la hetan, maibé ha'u koko kria fali servisu hodi fó servisu ba ema. Na realidade agora ema mai servisu ho ha'u ne'e, ha'u-nia staff, 15 pessoas ou besik 20 pessoas, sira-ne'e hira mai servisu ho ha'u ne'e. Sira mai rasik de'it, ha'u la sein vaga ka atu saida ka. Sira mai rasik de'it, sira hatene dehan Fulgêncio harii ona sentru formasaun ida, entaun sira-ne'e mesak hanesan kolega sira de'it, kolega sira ativista sira, kolega sira ne'ebé formadór lian Korea, formadór lian inglés, sira hatene katak Fulgêncio harii ona sentru ida, entaun sira hakbesik mai atu suporta ha'u, entaun ha'u uza sira hodi sai fali rekursu umanu hodi hanorin inglés, lian Korea, skill iha laran. Maibé kuandu formadór skill, ne'e ha'u-nian, ne'e ha'u mak hanorin, Maski ha'u asume kargu hanesan diretór, inisiadór, fundadór, maibé ha'u nafatin bá hanorin skill tanba ida-ne'e ne'e la iha ema ida mak hanorin. Tanba skill ne'e kan seni, ema ne'e seni alam. Seni alam. La iha, seni alam ne'e ita la bá eskola hasai gelar ida. Seni alam ne'e katak matenek naturál ne'ebé ke mai husi ema ida-idak nia pensamentu. Ya. Iha sentru formasaun ne'e haree de'it iha nasionál ka, iha mós munisípiu sira hotu? Kontente tebes pergunta sira-ne'e mosu, ha'u agradese tanba sentru formasaun FAJTL foin mak hamriik iha Dili iha dia 14. Seidauk to'o semana rua, ha'u hetan tan rekomendasaun hodi instala sentru formasaun paralelu iha munisípiu. Oh, parabéns. Ida-ne'e ne'e agradese tebes, ida-ne'e ne'e ita-nia kelebihan ida. Katak ema haree husi ita-nia esforsu, ita-nia servisu, komitmentu, ne'e mak ema haruka ita tan instala tan sentru formasaun. Entaun, ha'u instala tan sentru formasaun ida iha Bazartete, munisípiu Likisá. Ida-ne'e depois semana oin mak foin halo rejistrasaun ba estudante sira ne'e semana oin. Depois semana oin sei bá instala tan iha Leorema, Bazar Leorema Likisá. Tanba ha'u hetan ona kontaktu husi autoridade lokál sira husi ne'ebá. Sira dehan, diretór Fulgêncio mai, ita-boot tenke mai instala sentru formasaun ida-ne'e, ami presiza tebes ita-boot nia tulun. Ha'u dehan prontu. Sira dehan bele ka lae, ha'u dehan tanbasá labele. Buat ne'ebé ita dehan bele, oke, bele. Sin. Di'ak, ita hahú halo ona, harii ona sentru formasaun ida-ne'e. Hanesan ohin ita fó sai katak ita sei planu, tempu badak nia laran ita sei bá harii tan iha munisípiu Likisá ninian. Karik iha munisípiu seluk. Hanesan Ainaro, inklui ha'u-nian Ainaro, Ermera ne'ebá, tanba barak mak presiza ida-ne'e. Karik iha posibilidade, karik iha posibilidade hetan kontaktu ka, ou husi autoridade refere, sira presiza tebes ami-nia tulun pa, ou ha'u-nia tulun para ha'u bele bá instala sentru formasaun sira ne'ebá. Entaun, ha'u bele bá. Ne'ebé daudaun ne'e, ha'u bá instala iha munisípiu ne'e la'ós dehan ha'u-nia inisiativa rasik karik ha'u bá taka matan mak bá de'it, ne'e la iha. Ne'ebé ida-ne'e ha'u hetan autorizasaun husi autoridade lokál, depois haruka ha'u halo karta autorizasaun, hodi bá asina tiha, depois mak ami foin instala sentru FAJTL nia paralelu iha ne'ebá. Depois, no, instala hotu tiha, ida-ne'ebá nia paralelu, depois instala hotu tiha, sira kontinua hanorin, no ema formadór sira-ne'e la'ós lori husi nasionál mak bá. Formadór, formadora sira-ne'e ne'e, ita tenke uza ema munisípiu refere. Sira-nia rekursu umanu rasik. Ida-ne'e alternativu, ema dehan alternativu ida, atu nune'e para ita bele hamenus tiha buat ida problema joven nian iha suku refere ka postu refere. Oinsá ho sira-nia saláriu, karik ita loke iha sentru ne'ebá? Se formadór balu bá presiza saláriu ruma, oinsá? Oke, di'ak, tanba ita hatene katak sentru formasaun ne'e foin mak hamriik. Foin mak hamriik, ya, hanesan ohin ha'u hatete katak ha'u nunka hetan ajudasaun finanseiru ruma husi instituisaun ruma, ou husi NGO ruma, ida-ne'e ha'u seidauk hetan, osan ka saida ka ne'e ha'u seidauk hetan ajuda husi ne'ebá, no ha'u mós seidauk husu ajuda. Ha'u seidauk hetan ajuda, no ha'u mós seidauk husu ajuda. Entaun, sira mai, ha'u-nia staff sira ne'e mai hasoru ha'u, sira mai servisu ho ha'u. Sira dehan hanesan ne'e, ami mai servisu ho ita-boot voluntáriu, ami la husu osan. Importante ami manán ita-boot nia esperiénsia. Esperiénsia. Tanba ita-boot marka istória ho fundadór ida ne'ebé idade ki'ik liu. No asume kargu ne'ebé idade ki'ik liu, ne'ebé ita-boot halo buat ne'ebé úniku. No ita-boot fundadór ho ijazah SMA, entaun ita-boot halo buat ida ne'ebé ke úniku tebes, atu nune'e ami mai ne'e ami la'ós buka osan, maibé ami buka ita-boot nia esperiénsia. Esperiénsia. Maibé ha'u dehan lae. Tanba ita servisu, ita presiza osan. Servisu presiza osan. Ha'u hatene ita-boot sira mai buka esperiénsia no ita fin ne'e osan. Ita-boot sira hakarak osan. Ne'ebé ha'u hanoin sira, ne'ebé ha'u selu sira, selu la barak tanba dala ruma fulan ida ha'u fó uitoan, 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 to'o fulan ida ha'u bele fó liu tiha 300, 400. Ha'u la selu sira fulan tanba ha'u hatene katak loron sira mai sa'e bemo, ho motór oin Sabina. Entaun ha'u fó, depois sira-nia hahán loron ne'e ha'u mak responsabilidade, sira hein mai servisu de'it. Entaun sira mai servisu, servisu, servisu. Maibé iha ha'u-nia planu ne'e katak tinan oin ne'e hakarak lakohi, sira ne'ebé agora sira hakarak voluntáriu ne'e sira tenke hetan ona gaji ne'ebé tuir standar SEFOPE. Sin, ne'e ha'u-nia planu. Gaji ne'e iha fulan de'it ka iha oras? Karik sira hanorin sura oras. Karik kompara ho sentru sira seluk, sira haree ba tarjetu númeru estudante. Sira haree ba númeru estudante sira, ka estudante ne'e barak liu, entaun formadór sira-nia gaji mós tuir hanesan ida-ne'ebá. Tanba sira-nia gaji la permanente, estudante barak liu, oke, sira-nia gaji mós hanesan ne'ebá, maibé estudante kuandu menus liu, pasiénsia, ita nafatin servisu, sira-nia gaji mós iha ne'ebá. Tanba estudante kursu selu ba sira. La'ós selu mai sentru, maibé selu ba formadór sira. Oh, osan sira ne'ebé estudante sira. Estudante selu kada fulan ne'e ba iha formadór, formadora sira. Atu nune'e sira bele fasilita sira-nia enerjia loroloron ne'e hodi mai bele hanorin sira, ya. Ya, sin. Di'ak. Antes ne'e ita mós ko'alia hatete katak ita mós selu formadór sira gaji dala balu standar ne'e aas. Osan sira-ne'e ita mesak de'it harii. Maibé la iha ema ida apoiu husi NGO ka husi seluk tan. Oinsá osan sira-ne'e ita hetan husi ne'ebé? Ne'e mak dala barak kolega, família, manorin-na'in balun, sira halo perguntas dehan, ita-boot nia saláriu ne'e oinsá, ami duvida so ita-boot nia saláriu, tanba ita-boot servisu la permanente. Sin. Ha'u hateten ba ita-boot sira katak juventude inovativu ema ne'ebé bele prodús buat ida, sai fali buat ida para ema seluk bele uza. Nia saláriu la sura fulan, nia saláriu la sura semana, sura kada oras. Wainhira oras ida nia bele prodús buat ida, nia saláriu bele mai kedas. Ne'e mak dehan bayar cash. Saláriu husi hanorin. La'ós husi hanorin de'it. Tanba ema skill, namanya nia buat ida skill ne'e. Kolega balu presiza atu Kolega balu presiza, oke, ezemplu, kolega balu presiza dehan ha'u atu foto, oke, ha'u foto nia. Depois ha'u uza fali ha'u-nia skill, ha'u halo fali maneira oin seluk. Entaun bele monu ona nia laran, nia bele selu ha'u liuhusi ida-ne'ebá. Skill ha'u bele halo fali buat ida, ha'u bele halo fali ai ida jadi fali bikan ida ka kopu ida, ou kanuru ida. Entaun ida-ne'e tertarik tebes ema nia gosta kala ya. Entaun nia hakarak uza. Entaun nia uza prontu, ha'u tenke fa'an fali ba nia tanba ne'e ha'u-nia obra. Ha'u-nia obra rasik. Agradese tanba daudaun ne'e ha'u-nia obra rasik, Kadeli. Ho ita hatene katak Kadeli, ai kadi kakutak ema ne'ebé primeira vez halo iha Timor-Leste ne'e mak ha'u. Daudaun ne'e koñesidu ona iha mundu internasionál. Ne'ebé ha'u kontente tebes, obrigadu ba Sonsenim, Korea sira, koreanu sira, ha'u agradese tebes ba ita-boot sira, tanba bele promove ha'u to'o iha mundu internasionál. La'ós de'it iha média nasionál, maibé to'o ona mós mundu internasionál. Ida-ne'e ne'e kelebihan ida ne'ebé ke kontente ida ne'ebé ke ha'u kontente demais, ya. Ita haree sentru formasaun, ita mós menus husi orsamentu ba ida-ne'e, la iha ema ida apoiu. Mais ou menus gasta orsamentu ba iha sentru formasaun ida harii ne'e hira karik? Orsamentu, ko'alia kona-ba finanseiru ne'ebé gastu ba sentru, osan ne'ebé ke durante ne'e ha'u gastu uza ha'u-nia osan rasik ne'ebé ke ha'u hetan husi ha'u-nia obra rasik, osan ne'e, osan ne'ebé ha'u harii ba sentru ne'e la'ós hetan ajuda husi saida de'it, husi instituisaun ka, husi governu ka, husi saida ka, ne'e ha'u uza ha'u-nia osan rasik. Ne'ebé totál iha ha'u-nia relatóriu ne'e, iha ha'u-nia relatóriu ne'e, ha'u uza osan ne'ebé ha'u menghasilkan husi ha'u-nia obra. Osan ne'ebé ha'u menghasilkan husi ha'u-nia obra ne'e, 45 mil milhões, 45 mil, 45 ribu. 45.700 ne'e ha'u uza osan ne'ebé ha'u menghasilkan iha husi ha'u-nia obra de'it durante tinan rua, 2023 mai to'o 2024. Ne'e ha'u menghasilkan 45.200 dolar. Entaun, osan ne'ebé ha'u gastu ba iha sentru formasaun ida, sentru formasaun ida iha Dili, ida nasionál, no mós instalasaun iha munisípiu, ne'e totál ho, to'o loron horisehik, iha ha'u-nia relatóriu, 6.000 dolar pas. Osan ne'ebé ha'u gasta, maibé ida-ne'e ha'u uza ha'u-nia osan rasik. Sin, ha'u uza ha'u-nia osan rasik. Buat hotu ha'u servisu mesak, ha'u halo mesak, depois ha'u harii, depois ha'u halo hotu buat sira-ne'e kompletu hotu, mak ha'u foin bolu ema sira mai servisu. Hanesan buat ida karik ha'u te'in ona etu, ha'u halo ona modo, ha'u tau tiha meza leten, mak ha'u bolu sira mai han. Sin, ne'ebé buat hotu ha'u-nia esforsu mesak, uza ha'u-nia osan rasik. Karik sira presiza ha'u-nia tulun ne'e ha'u bele selu sira, prontu ha'u uza ha'u-nia osan rasik hodi selu sira. Ba. Di'ak, ita harii ona sentru, mais ou menus iha sentru ne'e ne'e iha aula hira karik ba fasilita ba estudante sira? Entaun, dehan katak iha língua Koreia, inglés, mais ou menus iha aula hira? Daudaun ne'e tanba sentru foin mak harii ka lae, daudaun ne'e fatin konstrusaun iha andár leten. Ne'e aula haat, aula lima, ho sala vizita aula lima. Aula lima bebé ida-ne'e iha faze konstrusaun hela. Iha faze konstrusaun no daudaun ne'e ami simu estudante barak, maibé ita tenke maneja tempu ne'e, tenke master. Kuandu estudante bele uitoan, fatin bele barak, maibé ita maneja tempu ne'e la master, entaun se estudante sira mai rungurang. Tenke fahe oras. Entaun kada loron ida, loron ida estudante sira aprende, kada departamentu loron ida sira aprende durasaun oras 2. Entaun ita tenke fahe husi dadeer to'o loron ne'e, mais ou menos ema 300 pessoas ne'e nia atu, 300 pessoas ne'e nia atu hetan hotu oras balun iha loron ida ohin ne'e oinsá. Atu nune'e nia bele sente konfortavel katak hodi aprende duni iha fatin ida-ne'e. Ne'ebé daudaun ne'e ha'u uza hela fatin sala de aula ida maibé luan, entaun sira bele sufisiente, ha'u bele fahe maneja tempu ne'e sira bele uza. Entaun, ya, daudaun sira bele uza hela sala de aula ida. Espera katak bainhira tama 2025, konstrusaun ida iha husi parte kotuk ne'e bele hotu. Nia bele hotu ona, sira bele uza tuir oras ne'ebé maka sentru formasaun fó ba sira. Estudante sira-ne'e tuir oras, mais ou menos oras hira, karik formadór oinsá? Sin, tanba formadór kan barak ka lae. Formadór ne'e barak, sin. Formadór ne'e totál é 15 pessoas ida karik. Ida-ne'e 15 pessoas ne'ebé ke ha'u haruka sira tama, maibé ita la sura sira ne'ebé ke hakarak atu mai. Sira ne'ebé ke mai voluntáriu. Tanba ha'u la'ós eskola iha rai-liur mak ha'u mai, ha'u la koñese ema, ne'ebé ha'u atu rekruta fali ema. Tanba durante ne'e ne'e ha'u koñese ema barak, formadór sira barak, no ha'u-nia estudante sira ne'ebé ke ha'u prodús, sai fali manorin-na'in, sira hanorin fali iha ne'ebá. Tanba antes ne'e la'o ho ha'u, entaun sira dehan, "Oh, loos ona, maun nia sentru, oke, tanba hanorin gratuita, tanba maun nia kontribuisaun mai ita-nia maka'as tebetebes." Ne'ebé ida-ne'e hanesan ha'u, sira balas budi ha'u-nia di'ak ne'e, sira hakarak mai servisu ho ha'u. Maibé ha'u hateten ba sira katak ita-boot sira servisu ho fuan ho laran, atu nune'e loron ida ita-boot sira mak sei sai na'in ba fundasaun ida-ne'e. Ne'e hanesan liafuan ida para atu hafanu sira, sira bele iha vontade atu servisu. Iya. Sentru formasaun ne'e harii ona iha ne'e, oinsá, ho difikuldade ka problema saida maka ita-boot sira hasoru iha sentru formasaun refere? Ha'u hanoin problema durante ha'u la'o mai ne'e ha'u hasoru problema barak tebes. Ne'ebé problema sira ne'ebé ha'u hasoru ne'e ha'u la tau ba prioridade. Tanba ha'u iha prinsípiu ida katak, Fulgêncio Á Livru Joven Timor-Leste, katak atu akumula joven Timor-Leste sira hodi bá aprende língua internasionál no língua nasionál sira hodi bá kompete iha mundu traballu, merkadu traballu. Entaun, problema hirak ne'e mai, ha'u la tau ba iha prioridade para atu sai hanesan buat boot ida hodi hanehan ha'u-nia vontade para ha'u atu mate de'it iha ne'e, maibé problema ne'ebé boot, ha'u halo sai ki'ik, no problema ida ne'ebé ki'ik, ha'u lakon tiha. Entaun ha'u sente baibain dehan ha'u toman tiha ona katak buat ida problema ne'e ne'e, iha problema iha solusaun, iha solusaun iha problema. Tanba ne'e ha'u la tau ka atu hasoru problema hirak ne'e. Ne'ebé problema hirak ne'e ha'u sente baibain. No dala ruma ema husu dehan iha problema, ha'u dehan la iha problema. Tanba bainhira ita konta ona ita-nia problema ba ema, ema hatene ona ita-nia frakeza. Ema dehan, "Ó barani membuat ida-ne'e maibé ó ta'uk fali nia problema." Ne'ebé ita labele ta'uk, oke? Problema atu saida, saida de'it, maibé koko ho vontade, ho prinsípiu ne'e, karik ita-nia prinsípiu metin hodi hasoru. Ida. Ita hatene katak iha Dili ne'e kan sentru kapitál ka lae. Entaun husi munisípiu oioin, 12 munisípiu inklui Oekusi RAEOA. Sira-ne'e ne'e mai barak hela hotu iha Dili ne'e, entaun estudante sira tama iha ne'ebá ne'e mai husi munisípiu oioin, ho kór la hanesan, ho língua materna la hanesan, ho karakter ne'ebé la hanesan, maibé bainhira tama ona iha sentru FHJTL, sira banati tuir karakter FHJTL nian. Tanba ne'e agora daudaun ne'e, sira aprende iha FHJTL ne'ebá ne'e, hakmatek, sente seguru, tanba la iha dezentendimentu ruma, ne'ebé sira, ha'u kontente hanesan ezekutivu, kontente tebetebes. Barak liu husi munisípiu ne'ebé. Balu kuandu fundadór Bobonaro hanesan ne'e, Atabae hanesan ne'e, pasti Atabae mak barak liu. Ya, ita bele dehan katak barak liu husi munisípiu Bobonaro. Tanba kolegas, família sira fakar hotu tun mai, sira mai dehan, "Oh, tanba sá barak liu labele hili mós iha munisípiu seluk?" Tenke. Tanba sira-ne'e hanesan suporta, ha'u-nia suporter ida. Bobonaro oan funda sentru, sira tenke Bobonaro oan funda, entaun sira tenke suporta. Suporta. Atu nune'e para Bobonaro, ida-ne'e hanesan mós foti Bobonaro. Sin. Bobonaro, foti Bobonaro, rai Bobonaro nia oin. Tenke, tanba iha agradese tanba Bobonaro nia oan ida bele funda sentru formasaun ida iha nasionál ho idade ida ne'ebé ke ki'ikoan. Idade ida ne'ebé ke 23, foin mak ba 24. No karik ijazah SMA de'it bele funda sentru formasaun. Ida-ne'e ne'e kelebihan ida ne'ebé ke kontente. Sin. Di'ak, ida-ne'e perguntas ikus liu. Belun Fulgêncio, ita-nia esperansa ba oin atu harii sentru formasaun ne'e mak saida? Esperansa ka planu ruma ba oin? Planu ba oin, planu dezenvolvimentu FHJTL nian ba oin ne'e, se agora daudaun, tanba daudaun halo hela konstrusaun, kala, no iha hela língua inglés, no skill, no lian Korea. Entaun planu ba oin ne'e atu halo saida? Planu ba oin, iha daudaun hanesan ezekutivu, ha'u-nia planu ba oin ne'e atu loke tan hanesan aula komputadór, aula administrasaun, aula fotografia, ita daudaun ita hatene katak kursu, aula iha Dili laran ne'e. Ha'u la hatene katak iha ne'ebé mak iha, maibé ha'u seidauk hatene, maibé tuir ha'u-nia hatene, kursu jornalista, jornalizmu iha, sin iha, maibé foka liu ba fotografia ne'e la iha, maibé ha'u la hatene karik iha fatin seluk loke ona, ha'u hakru'uk ba ita-boot sira, maibé ida-ne'e ha'u-nia planu, ba oin ha'u atu loke kursu fotografia. Fotografia no ukir, ba ema juventude inovativu sira mak iha interese hakarak atu prodús buat ruma, sai buat ruma, atu ukir ema nia foto ka ema nia imajen iha vidru, iha ai, ou bele prodús buat ruma iha área mebel nian, mesin nian, ne'e ha'u atu akumula hotu joven hirak ne'e, hodi mai tuir kursu kona-ba ida-ne'e. Ne'e mak FHJTL nia planu ba futuru. Ne'e mak daudaun ne'e, se planu ne'ebé mak boot, ho vizaun ida ne'ebé mak furak tebetebes. Entaun, FHJTL tenke kaer prinsípiu ou servisu hamutuk ho, halo kooperasaun ho parte seguransa, autoridade lokál, no sentru formasaun sira seluk. Atu nune'e bele garantia pás no estabilidade husi seguransa. Ita bele halo kooperasaun seguransa, atu nune'e ita bele garante pás no estabilidade, atu nune'e labele mosu problema husi joven sira ka. Atu nune'e ita bele halo xamada ba sira, sira bele ajuda ita karik mosu problema ruma. Ita halo kooperasaun ho autoridade lokál, tanba ita hatene katak ita loke ona sentru formasaun iha sentru refere, ne'e iha hanesan iha lutu laran ida, katak iha rai ne'e na'in iha. Entaun ita tenke konsiderasaun husi halo karta ida, karta konsiderasaun ida ba xefe suku sira, atu nune'e sira bele hatene katak sentru ida-ne'e envolve iha ha'u-nia suku laran, atu nune'e mosu dezentendimentu ruma karik, ami mós iha responsabilidade hodi ba atua situasaun refere. Ne'ebé ha'u hanoin planu ba futuru ne'e FHJTL nia planu barak tebetebes no planu ida ne'ebé ke mesak furak-furak de'it, la'ós interese ema ida nian, maibé interese ema hotu nian, hakarak promove ema ida, sai ba ema ida ne'ebé ke bele ba kompete iha mundu servisu ka mundu merkadu. Sin. Planu barak loos ne'e, ita prontu katak ida-ne'e bele realiza duni? Sin, ha'u prontu katak buat ne'ebé ke daudaun ha'u-nia planu ne'e, ha'u prontu katak ha'u realiza, tanba ha'u hanesan ema inovativu ida, ha'u bele prodús buat ida, sai buat ida, no ha'u bele investe buat ida ne'ebé seidauk investe bele sai fali ba buat ne'ebé ema bele koñese di'ak liután. Tanba ha'u ho prinsípiu ida katak wainhira ha'u sei moris, ha'u sei haree loro-matan, FHJTL sei la mate iha Timor-Leste. Be, wainhira ha'u mate ona, ema ida mai hatutan fali ha'u-nia fatin hodi kontinuasaun programa FHJTL nian, ida-ne'e mak ha'u la hatene katak grasa Maromak nian nafatin haraik ba nia, entaun FHJTL buras nafatin. Maibé wainhira nia tama troka nafatin, nia nakonu ho korruptór, entaun FHJTL bele monu. Tanba ne'e, kolega barak halo perguntas mai ha'u nian ne'e, ita-boot la ta'uk ka halo planu boot ida hanesan ne'e? Ha'u dehan tanba saida ha'u ta'uk? Ha'u ta'uk ne'e apa gunanya? Ha'u ta'uk tanba saida? Ita imajina de'it, ema na'ok-teen, korruptór sira, ema sira ne'ebé han ema nia osan, bosok ema, sira la ta'uk atu halo sala. Tanba saida ita ida ne'ebé ke defende lia-loos, halo buat ne'ebé loos, iha halo buat ne'ebé interese ema hotu nian, ita ta'uk? Ne'e lójika. Ne'e imajina, ne'e mak ita ta'uk fali, ita ne'ebé halo buat loos mak ita ta'uk, entaun signifika ke ita ne'e, ita-nia espíritu ida be, ita-nia espíritu ida be, nasionalizmu ne'e la iha. Tanba ita ta'uk. Hanesan joven ne'e halo buat ne'ebé loos labele ta'uk. Hanesan joven, tenke hanoin. Ha'u joven, ha'u riku ho tempu. Ita bele halo buat hotu, maibé ita labele hasoru tempu. Tanba tempu mak lori ita, tempu mak determina ita. Tanba ne'e, buat hotu ita hala'o ho tempu, ita bele maka'as liu, maibé ita la maka'as liu tempu. Hanesan ne'e. Di'ak, ita haree ona sentru formasaun, loke ona mós fakuldade oioin iha ne'ebá. Entaun, joven ida ne'ebé mak kreativu tebes. Saida mak ita husu ba joven sira atu bele, ita bele dehan, atu bele hakbesik ba ita-boot nia sentru, nune'e bele tuir mós iha formasaun. Por favór. Ya. Di'ak, ne'e hanesan ha'u-nia mensajen ba ita-boot sira katak hanesan joven ita riku ho tempu. Ita tenke aproveita tempu ida-ne'e ho didi'ak. Ita labele husik tempu ida-ne'e liu. Ita tenke aproveita tempu ida-ne'e didi'ak atu halo netik buat ruma iha vida ida-ne'e. Tanba dala ruma ita husik tempu ne'e liu, ita sei arrepende iha wainhira ita idade avansadu. Tanba ne'e daudaun ha'u tuur iha ne'e reprezenta Diretór Ezekutivu FHJTL, atu apela ba juventude sira ne'ebé iha interese, iha hakarak atu aprende língua Korea, hakarak bá servisu iha Korea no língua inglés, no skill sira, bele hakbesik an ba iha fatin Sentru Formasaun FHJTL, Fulgêncio Halibur Joven Timor-Leste, Dili, Aimutin. Di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ikus ho bainaka espesiál ida, i joven ida ne'ebé maka kreativu, inovativu, nune'e bele realiza ninia mehi rasik ikus sai susesu ne'ebé furak. Tanba ne'e nia mós husu ba joven sira labele lakon tempu, tanba tempu ne'e osan nian. Husi ha'u Sabina Sansa, ho ekipa ne'ebé servisu ba programa ne'e, ami la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.